Añár bídiyo ibá thaniyóre zogói de éilla nozaiyó. Onoráttu kunáre diya noforibóu. Onorá añáre fottí din eçé dekíleyó, Ruháingga kemfor mazé dekíleyó, aziyar bídiyo ibá fottí uggúa fuaindólla. Fottí uggúa fuain hoiyé dé eçé honnín. Estúdhent ókkol ziíne néki ehón laánin gorór, é báiyain íin óite cúru gorí, zedúne néki thícin gorór, báiyain íin óite loiyóre, zedúne néki leídhari gorór, iín óite loiyóre, zedún leídhari goríbolla niyot asé, iín óite loiyóre, zedún néki aám gurúf asé, zetóu aám gurúf asé, etó zonor manúic óite loiyóre, zedún néki murubbiyana goré, é murubbiyana manúic iín óite loiyóre, zedún néki leídhari gorédde kemfór mazé, aziya 8 bosór goto óigiyoi goidé mazí namor asé, íin óite loiyóre, zedúne néki mosjid komiti gorér manúic íin óite loiyóre, zedún néki maistor, dhaktor miliyóre ulama keram ókkol zedún hár tokkar báiyain ókkol asó, onorá fótti ekzonolla aziya aññí foolaiyar bídiyo. Foóila cúrur mazé kiyólla estúdhent ókkolóre hoiyí dé hoibár né? Estúdhent ókkolé añár bídiyor mazé aññí kissú hotá hoiyí dé, har hotá yían hoilé, ziín néki añáráttu noiya leídhar ókkol uiththé hoór, leídhar ókkol banai diyé, iínoré uggúa Bangladecór añárár zibábe fottí ekzonor murubbi, fottí ekzonor baf, dhaktor Inus cáheb, ibáye uggúa míthingor mazé loigiyé, bicí zagar manúic ókkol dhakiyóre, bicí hái kualifai manúic ókkol dhakiyóre míthing goijjé dé eçé. Hodún maiyafuain ainníl dé, maiyafuain íne forodar sáñte hotá hoiyé, añáttu bála laiggé. Kintu maiyafuain hodún dahá za dé, leídhari goré dé, kíristhánor éilla gorur lesór mazé hoilla kálar asé, éilla kálar ola uidda matá matá, onorá saitó sailé sai faribá. Éndilla íinoré hodún aññí hotá hoilé, éndilla goríyoré Ruháinggar ekthibís nokúalaitó hoilé, itará añáre dóri, estúdhent ziín néki laánin gorédde fuain asé iíne, añáre bed koment goré dé, goru, goru suda, elómor babote tui ki zanibí, eén hoói hoóiyoré bed koment goré. Tóile mor báiyain, onorá socel midhiyar mazé zedún néki dekór, jubba gaat de dé, sáf hór asé dé íinottú dhakbóre, nomás noforé dé ítara nohoó, kintu jubba gaat diyóre zibáye néki Moulana cáheb asé, íbar fisáli 70 házar asé. Tóile yaiyó, ziín ekthibís gorér, maiyafuain íinottú dhak nofaileyó, íin sáf manúic dé ótolla, íinottú dhak tuaitó saibóu, ótolla bóli aññí hotá yían hoói dé. Onorá gom gorí fúni raikkó. Dui lombóror mazé aññí estúdhent hoiyí diyar baade thícar ókkolóre, onorá zedún néki thícin goródde báiyain ókkol asó, onorá thícin gorí gorí boói táikko, onorár ham ki yían onorá cúndor gorí buzílo, onoráttu buzónnan bicí dorhári. Thícin goríyoré añáráttu honnúare honnúar mazé buwá gorá foribóu dé fuain, honnúare hontokkar fuaindóre hondilla gorí cíkka diya foribóu dé. Añára age ziín néki Arkanor mazé fonná foijjílam dé asé, é fonná íin loiyóre aijja foijjonto has der izzotor sáte, onorár fuaindóre izzotor sáte nomás kalam loiyóre, dini elóm nocíkileyó, duniyabi elóm cíkileyó, añára musólman dé ótolla, éilla dini ham goríyoré elómoré cíkaibólla bóli onorá kucíc goríba. Onorár hotá eddúr, hodún maincé thanathani gorór, onorá eçé diyó mín. Yárbaade zaiyóre leídhari goródde báiyain hodún ziín néki eçé Bangladecór mazé ziín asó, iínoré onorá fothókofi diyé dé, ziín néki furan manúic, dhakbóijja manúic, iín dhak búzai felédde, kintu ki iín leídhar asé dé asól zagat, itará fothókofi, itaráre hodún eéne sóbi diyé dé, eén hoói hodún maincé becá-becí hoór. Tóile ótolla bóli onoráre sóbi diyé dé noó, duniyar muúntu onoráre leídhar banaiyé, leídhar banaiyé dé ótolla añárár ziín néki aám gurufór mazé Arakan Ruháingga Salvation Army asé, iínor sáputhar ókkol, iín beggúne añára leídhar baiccá asé, banaiya asé, leídhar nolaibóu, eén hoói hoóiyoré guzori socel midhiya óite loiyóre fúra agagurar mazé itaráre sáput goréya bicí, onorá bicí zano. Ze aám guruf asé, e aám gurufór mazé ekzon ekzon baiccá asé, basér. Tóile yárbaade zaiyóre onorár has cúndor goríyoré zendilla néki Abu Ammar Jununilla guzoredde asé, endilla onorálla guzoríbolla bóliyoré, endilla gorí koumoré dahá foribóu. Onorár leídharor ham ókkol óilde iín. Yárbaade zaiyóre añáráttu ziín néki bollokor mazé mazí asé, mazí ókkolólla becá-becí ripóth ókkol der. Añára kissú hotá hoói bóli, añárár hañsé becá-becí mazí ókkolólla ripóth ókkol ané. Ziín néki bollokor mazé gór besá óite loiyóre, zedún néki fára óite loiyóre, éndilla endilla hodún mamala asé, iín onoráttu oinna mikká bisar nozafán gorí, onorár fuaindór bisar onorá goríba dé. Yárbaade onorár hotá eddúr, ar ziín néki añáráttu sairgúa yá fañssúa aám guruf asé, aám guruf iínoré honókiye dhoraiyóre fabilik ókkolé hotá nohoileyó, cupke cupke onorár hotá ókkol cíñça citthá gorédde asé, ze leídhar, ze aám gurufor leídhar asé, onorár Añára honó etókka zai nofaijjúm, nofaillíyo onorár ham loiyóre Arkan, añárár muuzú Arkan, añárár ham daháidde, dekédde, goijjúm de, gorídde, goríbou de, iín óilde Arkanollá. Arkan, añárár Arkan yían, añárár Arkanollá, añára aám gurúf ziín asé iínollá bóliyoré hotá hoité-hoité gola báñgi zargói. Tóile onoráttu ziín fuain-cúain asé, iínoré fótti uggúa komándharottú, zimmadarottú, itaráre añáráttu ekkán zora borabór aif nofare éilla gorí sola foribóu. Íba Arkan Ruháingya Salvation Army ók, íba Ruháingya Solidarity Organization ók, íba Arkan Ruháingya Army ók, íba Ruháingya Organization Army ók, íba Islami Mahaz ók, ze óibou goi, añáráttu fótti uggúa lidarottu sile súk maille féñza bazé de yían onoráttu mone gorá foribóu. Cóñço-cóñço kessú añára manúice hotá hoói de, hotá iín loi onorá lidari goródde manúic dátolla onoráttu beggún thani luwa foribóu. Onorár, añárár híru ókkol, piyo dátolla, adoijja dátolla, onoráre añára hoói de. Kiyólla yían hoilé ekkán hotá buzó. Luwá loi, luwá loi bari háile luwár abas bicí dhoóñr. Kintu bainnar duanor mazé tuáñra zaicó, cónno banadde ítara bari maredde luwá loi, abas honónne soó, fúçenne soó, hoijjar duanor mazé luwá loi, luwá loi bari maredde ótolla, luwáiye, luwáiye bari hádde ótolla, abas gorédde. Cónno loi, cónno loi bari háito bóli abas goittó, cónnor mazé luwár bari foredde ótolla abas noneeledde. Tóile añára loi edde ziín oinno koum asé íin loi luwár edde cónnor mesal. Aññí loi edde one loi asé de íba luwá loi luwár mesal. Luwá loi luwá loi bari hádde ótolla, aññí loi tuñí loi maramari ódde ótolla, aññí loi edde tuñí loiyóre torkatorki ódde ótolla, aññí loi tuñí loi bazabazi óito sadde ótolla, abas ódde. One añáre hoilé añáttu cóba nozaibóu, báiyoré báiye de ótolla. Aññí onoré hoilé onottú cóba nozaibóu, báiyoré báiye de ótolla. Zendilla néki cúna loi edde luwá loi bari háile zendilla abas noó, yíaiyó oinno koum loi añára loi maramari óileyo íin abas noóibou, íin ki boddac gorá zaibóu, aññí loi tuñí loi boddac gorá nozaibóu. Ótolla bóli onoráttu abas noó fán goríyoré cúndor gorí sola foribóu. Yárbaade zaiyóre aññí mosjid komiti zará asé, mosjid komitir ítararé hoówa zar, bollokor mazé beggún gorí nofaribóu, lidari gorédde ítara beggún gorí nofaribóu, maisthori gorédde ítara beggún gorí nofaribóu. Onorár ham ki? Mosjid komiti zará asé, añára de, añárár cómaze bafe mosjidor mazé notáileyo kempór mazé 8-9 bosór óigiyoi de ótolla añára eçé así. Añáráttu honnór mazé córaroti gorédde, honnór mazé zuwa kéladde, sókka kéladde, onottú zodi ke éddur kepasiti nái de óile, onottú haré hoówa foribóu? One yó boddac gorí táko hoódde óile, íin añár fua de onor fua, íin hosúri gorédde, íin lidaror hañsé zai dito no bisár. Tóile soó, añáráttu mosjid komiti hoódde íbaye mosjid yían sailé noóibou. Mosjidor mazé, mosjid komiti hoódde íbaye fura bollokor mazé zedún córaroti asé, íin beggún saá foribóu. Tóile añára zedún néki ar hodún dhakthór, maisthór, moloi, ulama keram ókkolor nam dóijji, iín beggúnor ham ki? Iín beggúnor ham óilde torika mozin sola loiyóre cóo. Añáráttu, añára cíkkata manúic de ótolla, añáráttu uitará iín goríbou, ítara iín goríbou hoói saái táile noóibou. Añáráttu yó ham yíanoré mozbutor sáte dóra foribóu. One maisthor, one honó ham nogoródde ri, one fonná noforódde ri, fuain cúaindóre onottú dhak diya foribóu, onor ham onottú gorá foribóu. Tóile iín beggúne añára zodi ke bála bála añárár opozit hotá hoódde iín, añára dhakthor, maisthor, ulama keram ókkolé saái táile hoin loi zaibóu goi. Ekzone mesál dil duwa, deccán undoré gosái di, einla einla hodún, einla einla hodún hotá hoiyé, é hotá iín nohoói. Añára beggúne iunáitit sáte fottí tokkar manúice ham goríbollá cectha goijjúm. Aziya fólanaye fólana gorér, dosanaye dosana gorér, eén gorér, oón gorér hoói socel midhiyar mazé báirel gorér, hodún bonnam gorér, bonnam yían éçe noóite añára cómadan gorí faridde óile bonnam mán aibóu né? Nuaibóu. Tóile aññí onorár yiánor mazé part 2 lekí diyum, part 1 hoi lekí diyum, part 2 mazé onorálla becá-becí lidar ókkolor cómmonde, héndilla lidar ókkolé uggúa háfizi Kuranor nomata, uggúa talibe elómor ínti nomata, lidaror mazé lidari goríbollá hoiyóre ítararé nogosé, éilla hoói hoói talibe elóm ziín asé iínoré bad de féille, Rasídongor manúic bad diyé, héndilla hoói hoóiyoré maní Tombúror manúic bad diyé, éilla éilla hodún Fukkulor manúic, Búsidongor manúic, Fusímor manúic, Fukor manúic, Doóinor manúic, eén hoói forók goijjé, eén hoódde íba nohoó fán, onoráttu éilla gorí sola foribóu. Toi ziín néki añárár córarot gorédde, héndilla báiyain ókkolóre onoráttu saf diya foribóu. E ziín manúic tokka tokka hoói íinottú kómota nái, onoráttu asé dé kómota, onoráttu zikká ziyán gorá foriyán, éilla goríyoré, éilla onoráttu aró koumoré kessú buzá foribóu. Onorá koumoré kessú nóbuzó de yíano manúic ókkolé hoói aiyér. Tóile hár tokkar báiyaindóre aziyar e uggúa bídiyo mazé buzái diya giyé, onoráttu zodi ki añáttu forigói de endilla hotá hoódde óile, onorá tulí dóriba, tulí diba, aziyar bídiyogan óille onorá fottí tokkar manúic dórolla fottí ezzone cíyar gorí diba, zaáñte búl óile tulí di fare, galagali nogoríba, musólmane musólmanore gail di nofaré, oinno koumoré musólmane gail di nofaré. Tóile kiyá gail dibollá banaiyé dé noó añár cuñçi yían. Yían kolima foríbollá, zikír goríbollá, bála hotá hoóibollá, ebadot goríbollá banaiyé dé. Tóile yíanre galagali goillé óibo né? Yárbaade thu paáthor mazé aró bicí gorí hora óibo, onorá íballá entezar goró.